Takuat uanga massakkut Qaqortuminngaanniit Narsap tungaanut ingerlavunga, Narsami Sava niaquanik nerisassiortussaq malinnaavigiartorlugu. Sava niaqua ukiorparujorujussuarni pisiarineq ajorakku taava eqqarsarama immaqa uffa torrassasoq qanoq nerisassiarisarneraa takusuugutsigu. Unniamigooq assigiinngitsut arlariinnut suliarineqartartoq. Taakaniippoq kattornaq isiginnaaligarput ingasatut ilinniarsimasoq Aviajarit Maa, Narsarmioq. Taanna isiginnaalaariartigu aat. Pissanganaq. Suunuku taakku? Sava niaqui, sava niaqui suliarissavakka. Salereerpakka imatut atagaluarput. Aa. Sorlui salitassaasarput. Ammariarlugu ilua aamma salittarpoq tamaat. Saleqqaalaariarlugu nerisassiarisarput sava niaqua. Ja, tamarmik salittarput ukua. Aa. Ammana sorlua. Aa. Qanoq oqassuunga, qigaata iluaniittarpoq. Aa. Kakki. Taakku peerneqaqqaartarput. Aa. Peertarpara. Sooruna taannartaa nerineqarneq ajorput? Nerineqarneq ajorpoq, nataqquusaavoq. Aa, nataqquusaavoq, aa. Salereernikuuakka ikkuttariaannaapput en time missaa qalaartissapput. Aa. Oqaassapput uunerani grøntsagertassai piareersassapput, kulorujut. Løg. Uaniittut, aa. Ja. Noor silereerlutik. Kartoffelit aamma salereernikuuakka, taamaaginnassapput qalipaajassanngillat. Aa. Ukua grøntsagertassai qalaartilaariarlugit tiimiannilerlugit saltilerlugit siassapput. Immikkut? Immikkut. Aa, okay. Kartoffelit niaqumut akuleruttarpakka. Niaqoq kimikikkami qanittut. Savaminngaanniit, savaneqaaninngaanniit kimikinnerigami. Taratserluartarpakka kimitsilaarnissammata. Assorujussuanngitsoq. Annertunaalaaginnarlugu. Tarajornissanngillat. En time missaa. En time missaa qalaassapput. Aviaja aamma ila Inuilimi massakkut ilinniartitsisutut sulisutit taamaappa? Skolepraktikkertuni sulisuuvunga, tassa imaappoq praktikkerfissaqanngitsut utaqqiisaasumik Inuilimi praktikkertartut, taakku tigummivarput. Ruuat aamma atorneqartarpat? Ruuat aamma atorneqarsinnaapput. Sæsoniisuuguni ruualerlugit suliarisinnaagaluarpakka aamma. Ruuat atorsinnaapput kangiilu. Tamarmik. Kuloruit sisamat atissavakka, niaqu marluinnaagaluarpoq. Ilitsoqqussaraangat soorlu sava niaqu imaluunniit qanoq ippa soorlu kitaamiut immaqa ilaasa paaserusussavaat Kujataani. Uagut kitaamiusugut sava niaqui naluusarpagut tassami. Ima ilitsoqqussarinngitakka. Mikigallarama savaateqarfinni aatsaaqakkunni misilittartarnikuuakka, kisianni aatsaat ilinnialerama sammerujussuarneqanngilakka, kisianni mamarersuarpakka. Amerlanerit qalaanartarpaat kartoffililerlugit tassa. Assigiinngitsunik suliarineqarsinnaapput soorlu qalariarlugit, nillarseriarlugit, Chilinik marineereriarlugit ovnikkut grillerlugit. Aa. Aamma ovnikkut. Ovnikkoorsinnaavoq aamma. Kisianni qalatseqqaariarlugit. Qalatseqqaarlugit. Immikkut ileraqqissaartarpakka uffa siatsissat ataatsikkut. Siarujussuarmik ajuppakka. Aa. Aqilisilaalaariarlugit kajertianartarpakka. Taqanaarsinnguakka. Maluginiarpara aamma immikkut saveqartutit. Ja. Immikkut savit atortorujussuusarpakka. Una kulorujummik aterikku. Ukunani ateqqinneq ajorpakka. Savik neqimut aterakku ateqqissanngilara. Neqimut kisimi atissavara. Aa. Savikka paarlaqaatorujussuusarput. Uanga nammineerlunga nuannarivallaannginnakku. Ateqqissagikku allamut kisianni erroqqaassavara. Aa. Skabrætterilu. Taamaatiinnartarpakka. Taamatut ikissooq taamaatiinnarlugu. Ilai qeqqatigut avittarpaat. Qeqqatigut avikkaangaanni imaatertarami. Katagartarami. Taamaatiinnartarpakka. Niaqoq marluugamik marluutippakka. Savik taarseqattaartarpakka. Soorunami aamma illit ittuunissaat saviit pingaartissimassavat? Ipissakulaasarpakka. Qaammammut taava aamma maskiinamik aamma ipissariarteqarpakka. Errortoqqaartarpara, seeraaqqat makkua maani akulerussuutinnginniassammata. Taava aamma savik ilikkarsiunneqartaraluarpunga savik iluamik paarissagiga. Kisianni imatut paariuaannaavippara iluarinerivara tamaat. Savaniarpua qajorlaajaqattaartussaavoq qajalernerani. Kuloruujullu assigiitinniapalaartarpakka. Aa. Maluginiarpara suli taratsigikkit. Ja. Kissatsiseqqaarlugit qalaatillualaariarlugit tarajulertarpakka. Tarajut, bordsaltet uanga atortarakkit. Qajorlaajaqattaasoq. Isaa takusaqattaartarpakka uanga. Isai, isaa. Qalalernermini millisutut ittarami eqilluni. Sinaani ammaneqalaalerluni. Taamaaligaangata aatsaat mumittarpakka. Mumiaarlugit qarasaat katattarami. Aa, aa. Tassa taamaammat illup tungaanut ooqqaarlugu. Kiinai. Ja, kiinai siulliullugit. Taava iluani kingulliuttarpakka. Qalaalerpoq ikigissaaq. Grøntsagit ajornalaarnermut pisiniarfinniitit. Taakkuinnaat atinnarpaat. Taava raajarleqqaarpakka. Qalaasakka sivikitsuaraakka kisianni siatsissaagamik. Qalaartipallalaaginnarlugit siakkimaarami. Halv timeni aqagu qalaareerami kartoffelit ikissavakka. Kartoffelit tileqqissaaqarnikuupput. Nalunngisaqarpunga immikkut kartoffelertai qalattarai. Kisianni akuleruttarpakka. Takorpassuanngortaramik siatsisissaallungalu. Taakku timip missaa qalaartilaariarlugit. Qalaartilaariarlugit imertaapeeriarlugit. Saltilerlugit grønlandsk timianilerlugit siassapput. Siatsiu kissassilaariarlugu siallugit aallartissapput. Hvidløg atortarpara. Hvidløgsolie. Nammineerlunga mamarinerigakku hvidløgsolie atorlugu. Taava sava qalaaqqilaareerlugit aappaa saatariaannanngorput ilua maannakkut. Sila niaqquleerluni uku piiaqattaaginnarlugassaaq qajorlai. Millisutut ippoq aajuna silaanni. Tamanna matoqqasarpoq. Qarasaakkut. Halv time qalaarteqqilaariarlugit naammassissapput. Siatsiffissaarukissapput. Amerlavaarsimagit taakkua. Naammattarami una siatsiviup ukunanut. Aatsaat pilerujussuarnissaa. Ukua illuanut saapput taava løgi ikissavakka. Ilannguttarpakka tassunga. Allanut akunneq ajorpakka. Aappaa saapput taava tavatsertariaannarput. Sisamaat. Grønlandsk timian. Atorkalaaginnarmat arlaannik suliaqaraangat atikujasorujussuuakka mamartarnermik. Qarasaat uminnavani katassiaq. Aa, tassa qarasaat. Qarasaat. Aa, navani. Tamaavia tamaat navaneqartarpoq. Oqaa, naqaa, isai, Tassa tamaani nalusartoq. Kartoffelertai aamma piareersimapput. Kisianni oqarputit aamma soorlu ooriarlugit aamma ornikkusi aqqinneqarsinnaasut. Ja. Piumagaannaat. Taamaatiinnarlugit, niaqornaatillugit, qalariarlugit, imertinnissaa. Nillerseriarlugit, nilliivippata chilisaucemik taneriarlugit, ornikkoorneqarsinnaavoq. Suna allaanerussutigiva soorlu nerigaanni immaqami misilissavakka. Oqareernittut uanga nammineq savaminngaanniit kimikinnerusutut nereqqaarakkit. Oqaa aana. Qumarpoq una anillangalaaraluaruma. Naammassingajalerpoq qarasaq qalatsillualaarlugu suli aapalulaarami. Savaat niaqqui apeqqutaasarput, savaaqqat qalajanerujorujussuupput. Una savaaraanni. Utoqqaat sivisoorujussuarmik qalaarneqarsinnaapput. Soorlu 3 timer tungaanut. Qangaaneq sanalerma 3 timerpara savaaraagaluarpoq. Aqerluaraaraaruma. Narsaq. Narsaq naajartilernera. Anaanaappoq assut. Taavalu aajuku. Pissanganaq. Taava sialaaginnartaramikku kissatsilaarlugit. Kajatsilaarlugit mamassisinnitsilluarlugit. Løg sivikitsuaraatittarpakka qalavinnagit. Aamma taassuma mamassisaq annerpaarinnarniassarpagit. Ja qalavitsittarpaat aqitsuaraaranngorlugit. Tassami mamassisaa anillatserujussuarlugu. Umikkami qalalernerani aava aniarujoorpoq. Qalavinnagit aamma nerineqartarput. Aap. Allatulli aavalaartinneqarsinnaapput aamma. Ja. Mumikkaangani taava aava qummukartarami anialerluni. Mumeqqittarpakka anillaffiata matuniarlugu. Takullattaasarpakka ilumut suli anianersoq. Aniajunnaarsimappat qalaavilluni tassa qalassaaq. Atagin takik suameeraarakku anialaarami suli. Tassa aniajunnaarpata qameriarlugit puugutamut piareersarput. Kuutulikkaangajaarallu. Maanna. Tassa qanoq piareerput. Ussagana. Nerisariaananngorpoq. Aa, suu. Tassa sukkutitaa tamarmik nerineqarsinnaapput. Tassa tamaavimmi. Nerisussaq aana. Atagu qanoq nerisarneraa takulaariarsagipput. Neqitaqarpasittorujussuuvoq ilimagisannik sanilliullugu. Isumaqartaraluarama neqitaqarfiginngiaasat. Allagu. Mama. Soorunami misilittariaqarput, savaniaquit misilinikuunngisaannarpakka. Taamaammat savaniaquliortitserusunnikuugama. Atagu misililaarissagikka. Sunaaffa neqitakkaarujussuaq, haa. Uai, pissanganaq. Tipaat allaanerulaarput. Kisianni tipigissuataarput. Taannaqami una oqartartut mamarnerusoq. Ilumooqqeqqissaarpoq mamarnerujussuuneqaa. Qarasaaq misiliartariaqarpoq aamma. Aana. Qarasaaq. Mamaq soorlu. Tingu, imaluunniit tingunngitsoq mamaq allaanerullugu mamartorujussuuvoq. Oqaa. Oqaa misilissavara. Mamaq. Ila isaa ussilaartariaqassavarput. Takuniassavarput. Tassa nerinnassuaq imatut. Joo. Qanoq. Tamaat. Aamma isaa misilittariaqarpoq. Assaat sunaaffa taama mamartigisoq. Aa, tassami. Quaattoorpunga. Aamma ilissi misilittariaqarparsi, pisiniariarlusi. Uanga mamangaarmat sunaaffa taama mamartigisoq aali pisiarineq ajoriga. Misiliniarsiuk, qujanarsuaq isiginnaarassi tamassi, ajunngikkisi, takuss. Bye.